So ngayon guys, may magic ako sa inyo, no? Yung Coca-Cola, pagagalawin natin. Yan o, walang laman. Yan o, walang laman. So ngayon, i-ready na natin, no? Yan o. Ready, get set, go. Ayan guys, gumalaw yung Coca-Cola guys. Gumalaw guys. Ayan, tignan nyo guys. Tignan nyo. Guys. Yung Coca-Cola guys.